Ramé penonton. Nah, gitu, tepuk tangan, tepuk tangan. Bagus, bagus. Mara nyadis kuping ini, sing munyin katak. Uling tuni pas pepayas munyin katak, coba, coba. Ecek, ecek, ecek. Ya uling jangan tak tahu, uling aja keluar, ya munyin gitu doang, gitu. Seng-sengan kuping penasaran. Takutnya sih ngebleng, ngebleng, kok ketek, ketek, ketek. Woi, awak tiang aturang penontonnya jam trepi. Pedampiak balik ya, ada lingsir-lingsir kok di depan. Ampunang ila kongkong. Nyanan tiang sing konsentrasi, nyanan ngidol, nyanan. Nyanan bakat jaganya, ya. Kedek, kedek. Bang itu, penasan mara muruk, bang nyak genep ajak penabuhé ngejel. Bang sing dongak. Mara belajar ke bidang lima. Halo ya, demen. Uli mara neked niki tiang di becak. Tiang sing ngiring usan sebelum, ampura niki, dari dulu. Tiang nunggu cikal kadutan, gale niki long kadutan tiang. Tiang nunggu kadutan. Bang pragat, bang ada, oh, tiang ayah mangkin. Ulian semangat tiang. Lega karo tiang, demen ada tiang aturang ayah. Polih kesempatan sampun kesudi kira-kira. Ngiringang sepemedalan. Nah, itu, itu. Semangat, tadi penasaran ini. Ah, trauma penasaran. Cek, kalangannya lu, cek. Nyana nyerot penasaran, lek ati. Yen cetan ana purun. Paneluhatan ana wani. Wah, pengawin. Halo. Tepuk tangan dulu dengan penabuh yang. Aja nawangan tiang ngigel bakat awan, misalnya gitu bakat awan. Mara kipak anu gitu. Aduh, Pak gitu. Jadi Bang Pragat, Bang, Bang. Sekan dulu kena ayah-ayah. Bang bareng ajak lega dadi penasar dadi. Nukang gedé. Ajak ke ngecek. Lu masih. Iraga nak upah idup padahal tuyuhan banyak penting sing kéngkén. Iraga mah agama Hindu dadi generasi muda. Mula patut harus ngajegang seni budaya Bali. Napi mawinan sapunika? Bali sampun kalokah kasohor ring mancanegara. Turis-turis yang bokné gading itu melalung ke kuda itu apa alih ke mai? Né Bali. Oh. Né Bali. Ah. Gitu. Jual. Sekarang ngecek. Sekarang ngecek. Banyak lo rames. masih dini. Pokoknya kan. Darma sadu. Nah, tulah. Oi. Saja buka cara gending cainé, Jon. Iraga patut dadi manusa dini urip ring Mercapada. Patut lihat sané becik. Ada apa? Oh, adi mau ngeples kéto né. Coba kendih peragatan, pakai wong, wong, kendih peragatan, wong. Ya. Asal usul maju. Oh, bener, maju. Oh, iya. Oh. Bener, saya kan pang sing makelo, masih. Oh. Né wong yang ewer, né wong yang kéto, adi. Aja ya, naké panake, naké yang kéto di tengah. Wah, saja mula tetuah darma. Pikasané lah, patut dadi tetuladan dadi kawan beli. Nah, iki dadi beli mesti cainé kelawan beli, Jun. Pasti kéngkén sesuunan ngaturang ya. Mangda prasida. Gedung apa kuwi? Nah, suka-suka dugas iraga ngajegang dadi agama Hindu dini, Jun. Sabilang Kajeng Kliwon Purnama Tilem, ingetang aturan cara dadi Betara. Oh, yén suba tulus cai ngaturang, apa ané kalaturang cai sepatutné dadi tugas déwa né cak pasti sih. Apa pinunas cai cak pasti misi, Jun? Lah usah. Oh, apa itu? Eh? Oh, ini doang. Nah, sing buku. Guru cara gua. Gua kan guru dia. Pidan gua aja, aja dia. Apa ini dong? Oh, jani tiang lanjutang. Pang ada ingetang gua. Oh, gitu. Makanya sing dini gua dulu, gua jangan anu, anu, pang sing ini. Baru. Wae, oh. Ulian semangat. Ada, Bu. Harus semangat bagi muda. Generasi muda yén sing jalan. Wah, tuh, Betara sing kalau medal jani doang aja, Bu. Bilang gua pergi kerja satu kali dah. Ah, ndang ente. Bilang, bilang. Ah, apa tinggal ada satu sisi mateleponan di WA. Nyén ajak pedot. Lu ngomong kenapa nih? Oke, tuh. Mak, nu gedé bayu nih. Lu omongan kita. Menapa omongan ini? Ini gaya ke omongan. Ini omongan pecah-pecah masalah. Pada banyak ijo penonton kita laporan tadi terus itu ngalih gedé penonton anak kewo. Tuh, ngalih. Judulnya tuh omongan. Nah, tuh, Bu. Apa judulnya nih? Oh, omongan malu, nah. Oh. Boyo-boyo, tai. Ah, sorry, Bu. Regina mara-mara, ini apa sing tepuk nih? Asli jangan begini. Bener. Di medal kemulan. Ini. Oh. Ireng raris. Kasunu. Ampura mangda nénten. Keni cakra setia bawan itu. Nah, gua jaminan jani, beli lawan yang. Benar. Pang mula sida ja Ida nampak. Kembali tuh, Dut. Oh, iya. Adi Dut, adi nu ingat penasaran ini. Salah dulu kan dewa. Yang membanding dengan kita dan saya. Sekarang ada muda matinya Pak Sing Bun. Nah, lanjutan tadi boleh. Oh. Ini lah dasar suka raga, Awinang larang ngusung Ida Sang Hyang Widi Permesi. Oh, apa né mawinang itu, Dut? Apa mawinang itu? Né suka ditanyakan Ida, kesarengin antuk ngomong. Nah. Irika raris Ida mabuang. Kali Yuda jagaté. Oh, guminé kéto. Nah, mamuti lah tanggungan di jagat itu. Oh, macam mana pancing mau butané medang. Ida tapakan. Dut. Ida tapakan. Mangda atuh Cina kéto. Oh, kenapa sangkal ini ada dharma, wang adharma. Sangkal agamané misi salah satu anaké dharma, wang adharma. Ini jani, ini jani, kami ada kala tiga. Kan memenangkan dharma, mau sih. Oh, anak nu, Dut. Galungan itu ceritané. Anak kemenangan dharma melawan adharma. Mula dasar ada madan, anu, kala tiga. Nah, kala tiga niku. Ané madan kala tiga, sing Nah. kala, sajeroning aku. Sing masalah tu berjak maréot, jak kala tiga. Hah? Serem, Dut. Apa kali jejak? Tergantung nanti ané ngabus. Kalau berarti udah muda, kita jejak yang pas senam-senam itu. Sing ada gitu, tanggal ané ada, bang, yang ané sing ada jual ya. Wih, sing ada, sing tepuk, iya, alih. Ya, Jalan. Oh, oh. Nah. Oh, bener saja, Cak. Pang sing ulian beli cai rerem raris kawibawan Ida. Jadi paling melah kaki. Kami lah kéngkén, Cak. Nah. Hari kaya, saya. Nah, pada tenang. Jalan kaki dari bawah. Sampun, ayah. Mijil sira. Oh, inggih, durus, Ratu. Oh. Enggak, enggak, enggak. Mana, mana? Orang satuan. Wali, serakan umat ruang sana. Baik. Iya, demikian. Durus, Ratu Dau. Kembali ke tiang ayak nata. Pada pedang jangan. Waduh, mikir sira. Sering Prabu. Wali serakan umat ruang sana. Wali di dia. Iya, tunaning wajahku. Oh, aku. Iya, apa sira tuan? Wong titiang nénten jaga-jagi lempas iring semua dalane Ratu. Titiang sarengane titiang sampun sayaga iki. Terus, awan iki. Ratu ijo dia. Eh, Prabu né wah. Kok dia ijo bareng-bareng kan becik Ratu. Prabu né Prabu Sanjaya. Oh, ampura. Bas liu Ratu cuma takut. Yang paling. Wah. Iya. Lihat dulu. Lihat apa pikiran. Ini Prabu. Oh iya. Wali wasa ngrangsuk ikanang raju busana. Wali sampun ya Ratu mangké ngerangsukang busana Ratu ini seperti itu. Oh bener. Ya. Duduné Ratu. Ya pulas ada di jalan Ratu. Kadang naik kok kayak cicak kunyit. Ya. Cukup banget belum udah tapi. Iya. Cuk, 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 aduh, cuk. Adi mesti ngundang léak adi. Adi cek ngundang léak kalau tamat tiang, bé. Gusti bakal mau kecet. Lah. Niki Gustiné pati apa? Bangun, bangun. Ngundang léak kalau bisa tamat. Ini. Aduh, kita kan. Jadi, iwangkan. Pépék Pulung. Panjaring Ratu Rani Geblok Pépék Pulung, dulu sampun. Rajin ribut. Pak Panji. Ayo, Pak Panji. Pépék Pulung. Dulu sampun rajin ribut. Paling aja, aja. Tanya-tanya pemendalan mangkin. Angin, busana, puri. Apa itu, ayah? Panjaring Ratu, Sayang Ida Betara, Guru Saudara. Ada nu, paling ada nu berkaitan dengan Majeng ring Sayang Ida Betara, Guru Saudara kenal ini, ring ajang. Ngomong. Oh, jadi ngomong, ngomong, jadi ngomong, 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 jadi. Apa itu? Hah? Apa itu? Apa yang kena ngomong? Mangké dumun pada ngomong. Wah, gue ini. Hah? Kan kita ngomong pakai putih. Oh, ini jelas aku mau keluar sana. Iya, iya. Wah, bener. Oh, ini lanjut nih, Prabu Kaya. Umat iki tiang ngamuk, ngamuk ngatenang. Wah. Kaya ning sampun nganggén busana. Luwih. Wah, waduh, ya, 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 ya. Bapak Ida matur ring STT, durus sampun bongkar tenda punika, sané teng kelod. Malih pisan titiang matur ring Sayang Ida Betara. Lagi. Durus petani gerak-gerak ini kira ngancam tangguran. Yo, ada kali balas ini aja tuh. Ah. Baca ring pecalang, durus akti tiga. Ada apa? Betara. Durus mana kenal ini kira ngancam. Yen jepuk sing orang kenal jepuk. Jodoh para cai. Rangga Tanjung Cak. Ayo, woi, woi, kamu maju, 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 maju. Iya, ayo, maju, maju. Ayo, mau kembali nang bilang kamu. Putra Wayang Utama Mandala. Malih pisan majeng Ratu Krama Kebong Pempek Pulung, Pura Keranggi Putra Wayang Utama Mandala. Raden Ratu kadi atur titiang. Waduh, banget aku. Iya, Sri Jaya Wasuna. Ya, apa itu? Ari Brahmana. Hangawe. Yuk, kerja, ari kanang cakak. Ya, terus di kanang cakak medang kebulan. Nika désané Mahawinan mangku bungut jagaté niki. Iya, tuh, beda, ikanang iya, iya. Beda juga, yaning ikanang. Wah, iya, iya. Tosok. Adi mata satu kaitan ngurusi ayah kanti sadi makin. Kok ngeranaya gumi yuk. Apa ruang sana? Sing nyén gelah, sing nah dadi raja. Wéwélo takut, gelah anu jani nyén paman. Napi sami kuwinan Ratu Jagat Jero? Asing-asing leluhur aji, asing-asing reraman aji, dadi raja. Tenang tuh. Oh iya, iya. Pradana marikanang Brahma Prajapati. Merta Wisyawana marikanang Dana. Aku ikanang ujan. Aku Bapak anu, anu, akabehan ikanang wong ulu. Bukan liu, tak ada pis. Bener, kemana? Bapak. Katitah dening sira saananing panjak, ulun apacang pikanang Prabu. Tunah durus titiang majeng ring Ratu sinareng. Édang sané ring kelod. Bapak, ana koyoganku ring sisi kelod, mangda durang malih kidik. Riantukan genah Ida Betara. Wayah titiang larapan di tengah. Uku tunggulah. Pamikiran sira, Betara Tiga Mademokan, sira Sang Hyang Tiga. Iya, iya, dadi mana pasti dulu. Belum menaki ngomong tadi. Kéwala matatakan aji ngomong ajak jeraka maka ruang kanan. Dadi sing demen ajak aji sing demen. Kéwala. Darma kagelaran sira aji kaya mangkin. Cek. Cek, cek, cek. Ayo, kita itu wani dening ukur. Duh, di mami urip yén wani mai. Pada arep. Wit gentleman itu pada arep sama kancut itu, Ratu. Dani, ai, dani. Kita posting balik. Wah. Jani, jani, jani. Wah, yén pada, pada. Akar metuah satu. Salah. Mari arep sira nini. Tentokan irika Ratu sapunika. Oh, adi rasa nak kayang tekening satu. Metekang basang panas, metekang basang kurenan, maina ulin takwa. Basang panas. Ah. Ngadepan posisi sastra, Jod. Hah? Basang kurenan leng. Ora kamu. Oh, iya. Oh, ini maksudnya urat, Ratu. Sampun lengkap niki ceritane Ratu ring Sétra. Ya Allah, dia kuasa satu. Allah, Allah, sira Sri Cahya Kasih. Sri Cahya Kasih. Manusia, manusia. Kahanane manusia. Sadia anu mari kenang Sétra Gandamayu. Masalah aku berapa ni? Rabu sila. Rabu pedang pulang. Ana manusia ngangken-ngangken di tanang déwa. Oh, wénten manusa ngaku dadi déwa kéto iki, Ratu. Ana manusa ngangken sira Brahma. Pancapati. Di waktu sekarang, Jaya Putra, Ibu Mertapati. Angangkan Brahma Prajapati. Wih. Orang sebagai wénten, obang angkat Betara Brahma sekali. Angangkan Brahma Prajapati. Iya, iya, Dewi Sri Jaya Kasunu. Makanya ada tuh kayu-kayu. Yén tuhu ida Brahma Prajapati. Bapa Ratu. Manusa uledik pada kadang merca pada menangaran itu. Wah, penggantinya wajah ring Ratu. Wah, iya, sami mangda mriki. Malih pisan ida matur wajah ring Ratu, sampun nganjak ring sisi kelod kauh. Durus Ratu mriki. Dwarakanku bakal waksana. Anak cara jani onyang aku Betara. Onyang aku déwa. Onyang aku Betara. Oh, belum, belum berjalan. Aku belum berjalan. Aku mati kan ya? Itu cocok. Wah, di sana Prajapati. Hari wah aku ngerasana sila Brahma Prajapati. Ya, ya, ini saya jaya, aku lupa lagi. Yén kita ira nako Prajapati. Apa macam? Jagat Medang Kemulan. Asing-asing. Anu, itu ngelampahin sakananing jenek tuh. Anu, Pak. Majeng ring semeton pecalang, ledang tunas ring krama sané malinggih ring kuartian. Ledang sané kantun ngadeg ring kuartian, ledang manut malinggih. Dasar kabéh, dasar kabéh Srijaya. Jane pangkir wénten. Sapunapi jantuk mangda sida titiang lukumang iriki ring Medang. Oh, maksama. Yan sampang ana, mangkin titiang pacang nunas, pacang nunas patedun Ida Batara Tiga, mangda sida nglampahin Panca Maha Buta 22 ring jagat Medang Kemulan. Titiang pacang nunas pamanti ring Ida Kadalang Kangkung. Wani Kadalang Kangkung kemawon. Wijaya Ketungang Sang Hyang Tiga. Sané mangkin lurus. Lurus, lurus. Siaga, siaga, yén mapan jani. Mapan gelah lakar ngredana Ida Batara Pasupati. Rama ada tiga. Mapan aku kaya itu pada nemu api dalam aku. Nah, ada siapa, siapa? Wah, dalang Samirana. Wong ulun nalika warana kurang ajar dengan sira Sang Hyang Tiga Sakti. Wah, sira Batara Wisnu. Wah, sira Batara Wisnu. Mapan aku matasung marang anugrahan sira. Sang Hyang Tiga ketekayan sira. Ki Dalang Kakung. Wenang, wenang, bisa wana nugraha. Lapangan iya. Wow. Ida, Ida Rahayu ikanang jagat Medal Kemulan. Lamakané sida. Mantel. Matengah ati. Yang berapa? Ayu bagya ri tuas ira, Prabu Medal Kemulan kaya kayang mangkin. Madulana jatuh, kadang-kadang jatuh, jatuh. Mapan aku kaya radana. Ira dalang kampung mendapat dalang sampiran. Wah, ulun pada ngejok kadang-kadang sing pada main. Wah, mari kadang jatuh mati. Ya, iya. Wah, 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 wah. Bang, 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 bang. Atur titiang majeng ring pecalang sami durus matangi. Menawi ida wénten prasida Ida Betara sané sampun karauhan, ledang mangda katunas ring utama mandala. Ledang sami prasida Ida Betara, durus mangda katunas ring utama mandala. Melinggih, melinggih, melinggih. Mawa lara gunung kumawang apa? Wénten. Wadyan pamanadiang roh. Wapan sira Hyang Rukmini. Pamurtian sira Hyang Siwatma. Lawan Sang Hyang Panca Maha Buta. Wani jiloko sira Hyang Rukmini. Sira Hyang Brahma, Hyang Wisnu, muang Hyang Iswara. Wah, bumi mitan pangredana ulun Hyang Roh. Lumaku maring pretiwi, tala maring luring stikinan. Iya. Wah, dan semangat. Udah, Hyang Roh ini maring luring. Pertemuan menawi Sang Hyang Widi. Jajang prasayang Ida Betara, terus nunas mangda katunas ring utama mandala. Terus pecalang mangda sapisanan katunasan mangsa pada. Sira Hyang Brahma. Apan sira Hyang Brahma. Angawa saluiring buta pisaja. Wah, sira Hyang Brahma. Kaya ketemuan. Riwus sira. Kaya ketemuan. Wenang sira Hyang Brahma. Lemah maring kayangan sakti. Iwah dening manusa ring madya padi. Waluwa sira Hyang Brahma. Maring kayangan Balian. Weteman menawi Sang Hyang Bagawati. Hyang Brahma Saraswati. Sang Wakaya. Ulun yang rohing anugerah. Menang sira. Wus sira madadi déwa. Mula sira maring kayangan pusat. Mula ada ning manusia. Manadi Hyang Sri Wisnu. Abu ada ning manusia ing Majapahit. Awihan kena bangsa diri. Merta Hyang Sri Senani. Wawan manusia bulan. Wang Pramudi. Wantunan siti bakti lawan. Mangke samangkana mamuin sika maring kayangan sakti. Ih! Hyang Iswara. Wawan Sang Hyang Iswara. Wah, gelap dia. Waktu sira. Waktu ni Hyang Mudi. Waktu mani lah. Hyang Iswara. Wenangan pesan. Pemenang lawan Sang Hyang Iswara Murti. Wante tenang. Hanya logika raja usahanya. Lalu balik. Wante ketemu mulu nelep. Wang raja usahanya. Rapi SDM Bali mangke, Pak. Ngadegaken Sang Hyang Panca. Lumaris Wasila. Mila Sang Hyang Ibu Pertiwi. Mapan Sang Hyang Ibu Pertiwi wasanakawan Sang Hyang Panca Maha Buddha. Ulun Hyang Rohini aminta busan. Hyang Bapa Angkasa. Surya, Candra, Wulan, Lintang, Terang. Ulun anyaluk Sang Raja Busan. Wawan ulun matemahan menawi. Dwaroka. Siwat lawan Panca Maha. Ulun maka déwani. Ulun buka maka déwani. Ira Sang Hyang Déwata Nawi, Hyang Déwata Panca Rsi, Sang Hyang Catur Lokapala, Sang Hyang Candra Sakti, Sang Hyang Astiti Jati Prana, Sang Hyang Raja Pinunggah, Loh masariang lawan ulun maka pangadeging buana kabéh. Ulun manyaluk ingkang raja busana. Ulun matepahan manah. Hyang Durga Murti. Sang Hyang Catur Déwi Wasana. Ira Sang Hyang Aji Darma. Papan Sang Hyang Aji Darma. Maka padmaning bumi. Patapakan Hyang Betara Siwa. Sang Hyang Panca Maha Putra. Ira maka uriping bumi. Sang Hyang Catur Brahmana. Ira maka uriping pantaran bumi. Apa tuju bayu? Ya, Surya Chandra. Ira maka tejaning bumi. Ya, Wulan Bintang Kerangkana. Ira maka surating bumi. Ana manusa ring madya. Aja sira. Wan mengetan tuna asiki bakti lawan sira. Sang Hyang Siwa Guru. Papan Sang Hyang Siwa Guru lawan Hyang Betara. Angrika sira manusa ring madya. Ana buta butari anglarang. Ana kala butari anglarang. Ana durga butari anglarang. Heh. Ulun nang ada. Mengadi juga Sang Hyang Déwata Nawasa. Hyang Déwata Panca Resi. Sang Hyang Catur Lokapala. Mangacétan lawan cit. Déwaning Merta. Déwaning Wisa. Sang Hyang Bhairawa. Apa sangkramané uyut? Mantuna astuti bakti lawan. Iya, iya, iya. Pamali. Gerih. Tujuh puluh tulang jana bebaya. Oteké macam-macam ya. Apurna jani. Wih, kula paring ketra bebaja. Manembah sira lawan Hyang Bhairawi. Manadi barancangan Ida Hyang Bhairawi. Patemuhan ira manadi putra. Wenang juga silang urip bumi. Wajah larang manusia di bulan. Mlesat sira maring purwa matengahan manadi Sang Hyang Iswara. Purwa Maha Desaya. Iswa Maha Uma Dewi Maha Satya. Wajra Maha Senjata. Buta kala petak karan butan. Sira ngawe buta kala petak. Ulun aminta butan tu. Ijil sang buta kala petak. Rumusuk maring alus sadroning petapakaning. Wadmu ayam sebelumnya. Karimu saja datang. Maka laba bukti. Aja sira. Wang rebeda. Wati usil salah silih gawe. Amar-amar desa. Wan kuno tan kira. Ana pamupuhni. Wan ratang maka pamupuh. Liwat sira mangan, liwat sira nginum. Yan sira mulih. Maring buan malih. Wenang sira matemuan manadi Hyang Gopan. Panyapuh saling ring lara wigen. Maring sariran. Ramani. Yuan sira mulih maring buan agung. Nemuah dening manusia. Manadi. Ratu Ngurah Tangkep Langit. Bapa Déwaning Sawa. Asing tinandur sarwa nadi. Asing tinandur sarwa buku. Nguraken wateking gering sasabda. Pamangkana anugrahaning. Ana sang mapaksaran. Ana suara butang. Ledang ring semeton pecalang sané ring sisi kauh. Ledang prasayang Ida Betara, mangda. Ah, sira. Warga Maitri. Osot sira maring daksina matemuan manadi Hyang Brahma. Hyang Saraswati. Maha Sakti. Brahma Maha Warna. Waduh, mau senjata. Udah diri yang berat. Ibu kepala pangaran sih. Rusak sira bareng petapakan mula. Anu yang sebelumnya. Amangan pun sirang inem pun. Wes sirang angan, wes sirang inem. Ayo sira. Anyang kan. Amar itu. Ayo sira pati. Yuan sira mulih maring anggo sadiraning janma. Maring buat maring. Sira mateman menadi merajapan. Wenang anyapa laraning manusia. Bapa Klengso Upadrawa gering wangsahaning pundak. Wastu manusanis. Luputing larui gena Bapa Klengso. Idungaken seger waras wong sidiman. Yuan sira mulih maring buana agung. Sira matemahan manadi. Ratu Wayan. Pangawa segara tanpa tepi. Bawa yang ketemu tadi. Amerta Sanjiwa. Yan sira mulih ngawu kita. Manadi sira Hyang Begawan kan. Oya kena martan. Merta muang Sanjiwa. Wana buang aksaran. Wana suara hutan. Wah, wéh, ira Sang Maitri. Resat sira maring pascima matemahan manadi Hyang Mahadéwa. Raksa Mahawarnan. Waci Déwi Mahasatya. Wasu Mahasanjataya. Ida kala jenarahan butan. Yéh! Ira Sang Ida kala jenar. Rumusuh sira maring petapakan mula. Ana kraman mula. Wong aturaken saja. Ayah sebelumnya. Maka saking. Anangan pusir angin pusir. Pusir pada anangan pusir pada angin. Aja sira marang désa. Aja sira usir salah pilih gawe. Opan manisani. Mantuna sidi bakti lawan sira. Yohan sira. Dia maring buana. Patemahan mandiang buana sepati. Hanya pola kena. Apa Krisna Kudrawa Gering Mungkang Sutak kembali. Anggo sariran. Ramuan bulan. Yohan sira. Boleh maring buana. Patemahan sira mana? Ratu Madé Jelas. Sira mawana. Muang saisi. Kaya kena merta muang saisi. Maring ramanya. Ya sira maring pati marsopan. Ya sira maring pati apa? Mana dikir. Yang begawan menaiki. Pangawa tirta. Ramuan. Wastu manusaha. Amang sada sidi rahayu. Doeng papuk leso kudrawa iwang tangan tundak. Anu bang maklaksakan. Anu suara bukan. Wah, manusia. Meleset sira balik utara. Ketemuan sira menadi Hyang Betara Widi. Retno Mahawarna. Sri Dewi Mahasatya. Ibu kali ngaran bukan sira. Ulun nanging kebutan. Rusak! Belum musuh sira maring anggun kadi-kadi betapakan gula. Wana ayam semulung. Makelah bebuk. Wong saja raja. Wan sira mula. Maring sandan yatna manusia. Wateman sira menadi buana satu. Pramana manusia ring madya. Luputing lalu gena papa klesa upadrawa gring wangkan ning suntakupan. Ya, sira mulih. Waring buana. Tenang sira matemahan manadi. Iratu Nyoman Sakti Pangadi. Maka dewaning kawikayan. Dewaning gung setan. Muang dewaning setan. Ngomong dulu pramana manusia ini. Wahai Bapak Kristus. Wah, wah, gila. Yang pertanyaan. Masa sira maring madya temen menadi Hyang Betara. Paman Dewa Warna. Kepala dengan rambutan. Butuh kala manca warna rambutan. Untuk sira maring petapakan. Anu ayam sebelum lepas. Aja makan sanak putri. Aja sira apa itu? Aja rela hadir di sepanjang jalan itu. Wan sira. Ulih maring wan. Ratu keturunan. Sira maka dewaning kawisan. Dewaning taksu para taksu. Waktu ning dasa guna manusa ring madya. Sinemahan dening manusa ring macapada. Maka mani. Sang Hyang Aji Darma maka penampakan. Wana Mercaca. Yang parama wisésa aran Mercaca. Pura Sang Buddha Kala Dewa. Ida sira saking mati. Ida sira hangat. Ulun yang roh. Anugerah lawan. Ulun ngadegaken panca maha. Ida Sang Hyang Widi Pertiwi. Lawan Sang Hyang Widi Pertiwi akan lawan Sang Hyang Panca Maha. Bikin aku tak pakai. Lu itu paling bagus dari yang pertama kali. Tunas kali lungsur titiang majeng ring prasayang Ida Betara. Beta, masandekan dumun, malih monggo dicabut jangkep. Ida Betara Ayu, raris antuk aturan labang. Malih pisan majeng ring prasayang Ida Betara. Tunas kali lungsur titiang ledang, anu menang dumun. tunas titiang majeng ring Ratu sinareng sami, kalangan dué mangda kalingkahang malih gedé. Durus mundur dumun Ratu sinareng sami. Banget tunas kalih lungsur titiang. Mangda prasida prasayang Ida Betara masolah. Banget tunas kalih lungsur titiang majeng ring Ratu sinareng sami. Ledang. Malinggih sinareng sami, riantukan prasayang Ida Betara, jaga masolah. Durus sampun majeng ring Sang Rumaga Suci. Margiang cenik laban prasayang Ida Betara sami. Malih pisan Ida matur majeng sinareng sami, sapunika daweg ring kalah. Ledang kalangan dué mangda kalingkahang malih gedé. Riantukan kosek prasayang Ida Betara nénten prasida jaga masolah. Ira Sang Hyang Purba, Hyang Betara Luhur. Omong, Ira Brahma, Bapak ini. Omong Ira Brahma. Majeng ring pecalang sami, prasayang Ida Betara sané nénten katuran laban, durus mangda kapatut ring jeroan. Malih pisan majeng ring pecalang. Prasayang Ida Betara sané nénten kayun malaban, durus mangda kapatut ring jeroan. suku. Tunas titiang majeng ring Ratu, sané ring sisi kelod niki ledang ukuran mriki nggih. Ledang malinggih, riantukan prasayang Ida Betara kantun masolah. Ledang, ledang. Banget tunas kalih lungsur titiang. Tunas titiang Ratu, krama Gobeg Tengah Kauh, durus ngraging rauh ring utama mandala. Malih pisan majeng ring Ratu, Ida Dané krama lanang, gebog tempéh tengah kauh bebalang. Tur ngranjing rauh ring utama mandala. Durus sampun Iratu jaga mawali budal ring Pura Puseh. Durus majeng ring Cuncek, ajang mangda ngamong gangsa bebarongan. Malih pisan majeng ring Cuncek sami, durus nyanggra gangsa bebarongan. Cek, satu, satu. Majeng ring Ratu Ida Dané tempéh tengah kauh, durus rauh ring utama mandala. Ajak Iqbal kan tadi. Ini ragane sih.